Ini pertanyaan bagus. Ketika kalian mengalami batuk dan pilek, maka jalan nafas akan lebih sensitif dan lebih mudah terjadi penyempitan jalan nafas. Apalagi ketika dilakukan pembiusan total atau bius umum, akan dimasukkan alat-alat bius total ataupun alat-alat bius umum ke dalam tenggorokan kalian yang bisa menyebabkan penyempitan jalan nafas semakin berat. Tentu hal ini bisa berbahaya terhadap pasien. Makanya, pasien yang akan menjalani pembiusan maupun pembedahan yang sifatnya terencana sebaiknya ditunda terlebih dahulu apabila pasien masih mengalami batuk dan pilek. Ditunda sampai batuk dan pileknya sembuh. Tetapi pada kondisi-kondisi pembiusan maupun pembedahan darurat, hal ini tidak berlaku. Tugas dokter anestesi untuk mencegah penyempitan jalan nafas tersebut. Jadi itu jawabannya, salam miss.